Pig Menjoro. Pagyaman the Mr. and Mrs. Ruel and Lourdes Makil, Mr. and Mrs. Ryan Luzgano and family. Kastapay met ngayon tayo iraman ngay kararagan dagiti minatay ni Genoveva Afroilan, Cecilio Afroilan, Francisca Morgado, Segundina Morgado Benitez, Joserfina Nesferos, Maria Grospe, Roberto Morgado, Artemio Morgado, Melchor Morgado, Maria Maniqued, Jose Baniqued, Maximo Baniqued, Josephine Baniqued, Espiridion Sherwin, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat ita nga aldaw rambakan tayo. Ti solemnidad ti pannakay parang ti Apo. Iso imparangarang na ti kinasiasino na iti sangalubungan. Nga iso ti ari, iso ti pagserbian. Nagserbi asi papakumbaba. Isurot tayo ti biyag tayo ken kuana. Tapno may karitay nga rod ang makiranod iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid kan liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso nga agpagpakaasi akken Santa Maria ng agnanayon na Berhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, ti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, nagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
Apo mga sika Bakawanem basbas mi Pindot na kurkurangan mi Ketalawen nakam kadi Nakalmesan na kempos-pos mi Kristo mga sika Kristo mga sika Bakawanem basbas mi Bindot na kurkurangan mi Ketalawen nakam kadi Nakalmesan na kempos-pos mi Apo mga sika Apo mga sika Bakawanem basbas mi Pindot na kurkurangan mi Katalawen nakam kadi Nakalmesan na kempos-pos mi Nakalmesan na kempos-pos mi Gloria iti Dios iti kangatuan ket ditoy dagakapya kadagiti tatawan na imbag ti panak nakemda ibunam nagdaka itanok nakapagrubaban daka daydayawen daka agyaman kamken kagapu iti naindakla na dayag mo Gloria iti Dios iti kangatuan Apo Diyos na ilangitan nga hari Diyos Ama aman nakabali namin ket sika pumiya Jesu Kristo bukto anak ti Diyos nga Apo Cordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti kangatuan sika manika kadagiti basbaso ti lobo kasyan na kami sika manika kadagiti basbaso ti lobo awaten kaday ko arararami sika iti makanawan ti
Gloria iti Diyos. Yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantua. Siksika ti Apo, siksika iti kangatwa, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Kumararag tayo. O Diyos, itangal daw imparang mo ti anak mo kadagiti nasyones, babaen ti may sa abitwen. Ipaay mo kadi, tada kami amakaammon ken ka babaen ti pamati. Makita minto, tanaimnas adayag mo sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Bumangon ka Jerusalem, ket agranyag ka akas init. Ranranyagan na ka ti dayag ti Apo. Kinasip ngat to ti mangbungon kadagiti daduma a nasyon, ngemken ka agranyag to ti silaw ti Apo. Addan to ken ka ti dayag ti kaadana. Umasideg to dagiti pagilian iti silaw mo, umaitumet dagiti ari, iti isisingising ti baro nga aldaw mo. Iwaras mo ti matam, ket kitaem ti mapaspasamak. Agumong ti tattaom tapno agawid da. Agapunto iti adayo, dagiti lalaki nga anak mo. Maubanto akas laubing dagiti babae nga anak mo. Makitam to daytoy, ket mapnukan to iti rag-o. Agtigerger kanto, iti naipayduma aragsak mo. Mayagtok yan ka ti sanikwa dagiti nasyon. Agapunto iti balasiw ti taaw, ti kinabaknang da. Pinangpangyen ti umayto a kamelyo, manipod, Midian ken Efa. Agapudan to ijay seba amangyeg, iti balitok ken insenso. Ipakaamunto dagiti tattao dagiti naindaklan nga aramid ti Apo. Tisa o ti Apo. Apo agrukbab to ken ka dagiti amin a pagilian. O Diyos, isurom ti ari a mangukum nga awan idumduma na. Ipaay mo kaditi kinalinteg mo ken kuana, tapno iturayan na asililinteg dagiti tattaom. Kaya't ikalintigan na dagiti maidadanes. Agarin to kumati kinalinteg bayat iti panagbiag na, kaya't agpaot kumatirang ay aginggang aglidem ti bulan. Agturay to manipod iti may sabaybay agingga iti sabali. Manipod karayan Euphrates agingga iti ungto ti daga. Agisagot to ken kuana dagiti ari ti Espanya, ken dagiti purpuro, yegto dagiti ari ti Arabia, ken Ethiopia ti datunda. Agrukbab to dagiti amin nga ari ken kuana. Agserbin to ken kuana dagiti amin a pagilian. Arayaten natin na panglaw nga umawag ken kuana. Kastamet dagiti makasapul ken nabaybayan. Naasi dagiti nakurapay ken nakapoy. Isalakan na tibiyag dagiti makasapul. Ti maibasa na daw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Awan dua-dua
anadamag yun na babaen ti parabor ti Diyos, inted na kanyak dahi ti trabaho amay paay ti pagimbagan nyo. Imparangarang ti Diyos, tinalimed a plano na, katimpakam muna kanyak. Insurat kun ti ababa pakasaritaan daytoy. Saan anay pakamoy ti daytoy a palimed, kadagiti tattao. Ngem parangarangen ti Diyos, babaen ti Espiritu kadagiti na santuan nga apostoles, ken profeta na. Daytoy ti palimed, babaen ti Ebanghelyo, makipagtawid dagiti hentil, kadagiti Hudyo, iti bendisyon ti Diyos. Kamkameng da iti isumet laeng abagi, ket may raman da tinkari ti Diyos ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga Ebanghelyo, kas insurat ni San Mateo. Nayanak ni Jesus iti ili Bethlehem, ijay Judea, idi agdama nga ari ni Herodes. Iti saan anabayag kalpasan ti pannakayanak na. Adda mamasirib alalaki at agadaya anapan ijay Jerusalem. Sa dino ti ayan tinaiyanak nga ubing nga ari dagiti Hudyo, sinaludsod da. Nakita mi ti betwen na anagparang ijay daya, ket immay kami agdayaw ken kuana. Idi madamag daytoy ni Ari Herodes nariribok iti napalalo, kastamet itong galmay sa ataga Jerusalem. Pinaayaban na nga rod, dagiti pangulwen apapadi, ken mamaestro ti linteg, ket sinaludsod na kadakwada, no sa dino ti pakayanakan ti Kristo. Iti ili a Bethlehem, ijay Judea, insong batda. Tadayto iti insurat ti propeta, si ka Bethlehem, iti daga ti Huda, saan asika ti kanumuan kadagiti agtuturay iti Huda. Tatumaod to ken ka ti maysa a pangulo a mga iwan iti ilik nga Israel. Inayaban nga rod ni Herodes dagiti sangaili at agadaya, ket kinasarita na ida iti nalimed. Sinaludsod na kadakwada no kaano ti panagparang ti bitwen. Iti kasta imbaon na ida ijay Bethlehem, ket imbilin na kadakwada. Inkay sapulan ana imbag ti ubing, no masapulan nyo ipakaammo yon to kanyak, tapno innakmet agdaydayaw ken kuana. Pimmanaw da, ket idi addada iti dalan, nakita da manenday di bitwen a nagparang iti daya. Kasta unay ti ragsak da ang nakakita iti bitwen. Indaldalan na ida agingga iti nagsardeng iti ngatwen ti ayan ti ubing. Simrek da iti balay, ket nakita da ti ubing ken ni Maria nga inana. Nagparintumeng da nagdayaw ken kuana. Kalpasan na inruarda dagiti sagsagot da abalitok, insenso ken mira, ket inted da ken kuana. Idi agawid da iti ili da, sa bali adalan tinagnaan da, tababaen ti tagtagainep, pinakdaaran ida ti Diyos, adidan agsubli ken ni Herodes.
kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Ti usual nga kablaaw tayo tatak Happy Three Kings. Happy Three Kings kada kayo amin Apo. Ngam ti os-osto nga awag na daytoy, epipanya ko nada na iparang ti Apo. Sa bali nga pagsao tayo, na iparangarang, imparang na. Imparang ti Apo ti kinasiasino na, babaan ti bituan. Tadagiti talo nga ari, nga napannang sapsapol ken kuana kuna tayo ni Melchor ni Gaspar ken ni Baltasar babaan ti bituan sinursurot da napaltiingan da nga suruten da isu da ibagbagak pala di na minsan nga dayta bilen-bilen tayo naggagampor naglalaok datan ni naglalaok dayta nga senaryo nga datan ta bituan datan ni Apo Jesus kulloong datan daw si ken Maria at dapay karnero ta mo paidtan. Adamot pastoran, adamot talong agpaspasto, adamot dagiti agpaspastor, dadtapay deja talong arin. Kahaan dayta senaryo ti panakayanak ni Apo Jesus, dayta talong ari, napandan sinarak ni Apo Jesus ngem ijayen abalay. Haandan nga naggigyan maita manubulan data dapay la kulloong pay ulaw. Kawang emergency lang nga nagdagas da. Ngam daytoy mat araramidan tayo in kabil tayo maamin ditanhaan no kuna tayo nadenggan yung nga nalang diti maibasa nasarakan dan ti bituan iti ngato ti balay haanen nga kulloong dagiti agpaspastor ti nakita da kulloong pay laeng ngam ni dagiti tallo nga ari balayen napandan iti balay kadda regalo da anya dagiti regalo da balitok insenso ken no da kay kumamot tata. Anyamot ti mayat nga regalo kumamot no da kayo met ti maiyanak. Balitok pay nga ta. Awanen Nagita babae kasi sigurado nga make-up kit, extra nga kurimatmat, extra nga kiday kasi nga tanan regalo da kanya yun no. Amat dapay maiyanak tatadtan. Kada diyan tinapananda isu day ta nagtultuladan tayo met ti gift regalo sagsagot isu nga agi exchange gift agra-raffle tayo, umawat tayo ti regalo. Ganun at duma, dahito regalo, haan nga makapagusto, imbes nga makapagusto, haan nga makapagusto. Isugaro nga nagre-riri tayo dahito regalo, uri da kam nga papadi mat. Kadamot lakas la taga Salcedo nga padi. Iraman na jibungon, iskaste, pinagplete. So nga, da kami ka dati-dati di maordina na nga pading ka, ti worth na 1,000 kasi ay. At da ko na nga padi, ka-orden na nga padi, kunana, jak to maki-exchange gift no next year, kunana. Apaya, tinaawat na. Ito warwaras ni gobernador nga, set ti spaghetti, at the sauce na, so in regalo, jip, adamak kas jay mi amin, nagpunton na kaya ti maki-exchange gift, piman. Korida kami mata ka madimot agregalo ka anya ko ma-oven air fryer ti makaala ka lakay to nga padi nga di pay makapanganen di mula ti serbina nayay regregalo na tulad tayo nayay namayat di regalo ngam kunada never mind the gift just the giver kunana dayjay bayamon dayjay gift tinapateg no sinno dayjay nagregalo. Napatpatig ka no, dayjay nagregalo. Ngam no daduma, dayjay regalo. Ag-reflect, no sinno dayjay nangi. Oh. Wow. Kunada, bayamon dayjay gipti na patag, no sinno dayjay nangi regalo. Ngam kunata yumat, laeng nga isong bat, ag-reflect mo dayjay regalo, no sinno dayjay katatao dayjay nangi regalo. Sunod at dumaga kabukbutang ti agregalo taapaya. Hamo mapagustuhan. Nang ro na no ninong ka. Taga Salcedon sa mo dayjay nang singir ti kumari na. Mare, di ka mo lamang ti Christmas day ti anak tan ni
Lima kay lang nga ng tedal. Kuna na, aguray mari ka busy, ijikas mong taon. Kuna, demanding pa mo dati nga, pagsapol na mo, DJ anak nan piman. DJ regalo. Nagmayat nga pampanunutan na da regalo. Amuyo kakabsat, ado na kiti agkong ko na, nga, never mind the gift, just mind with the giver, kuna na DJ. Ngam kunana ni Apo Jesus ti the best gift nga naawat tayo iti sa lubungan. The giver ay the gift is the giver himself kunana. Isuna tinangted, isuna matlaengen ti kapapatgan nga sagot. Jay bagina ti inyeg na nga kadakkelan a sagot. The gift in the giver is the same. Isuna, di yan ang ted, di regalo, kundi yan ang ited isuna sa data, ngamin imagine nyo kunana, pinanawan na ti langit, imay, insagot na ti biyag na kada tayo, insuot na ti katatao tayo. Iso nga nagpintas nga pampanunutan, the best gift ever nga naawat tayo, isuna, kalpasan nga naiyanak tayo. Tanakalumluman ti basol ngam gapukan niya na naitanuk tayo. Iso nga the gift in the giver the same. Iso ti katatanukan nga gift nga naawat tayo. Iso ti nang anya naganan nang balbaliw ti lubong pinagranyag na ti lubong iso nga rod nga adda istar na taapaya imparangarang na iti nga lubungan laod daya abagatan amyanan nga isuna ti ari isuna ti agranyag. Iso nga tata, dahil lubong tayo, agragragsak, una na, iso na ti kang runaan nga sagot nga naawat tayo. Normal la, ang mga nagaawat tayo ti sagot, na nasaya at launay, no, at danang sagot kada tayo, agyaman tayo kadakwada, nasaya at mo no nang ted tayo, ngano tila pampanunutin ngamin ti Christmas ka, anya ti maalak, pinagbalin mo nga business ti Christmas, ay delikado daytan. Imbaon mo taapom nga na pan nagkaruling, laanusan nyo, manupay nga rabi iing kayon. After Christmas ka, wow, nakaribandan. Pan na pinagpariban, pinag-business na dagay apo na nga nagkaruling, diya ka muna sinukan niya yun day. Kadi jay, gift uwan na saya at no nagnegalo tayo. Ngam amuyo kadi, nga no ni Apo Jesus ti kapapatgan nga sagot kada tayo, anya mo ti kapapatgan nga sagot tayo kanyanan. Agseng-seng petak, Father, mabalimot. Kala ko madaki nga agasawa. Anya ti kapatgan nga sagot nga inted mumot kini asawam. Nilakay ko, Father, dinakpay masangaw, ang kami pa manapan nagmol-mol-mol. Napang kay nagmol-mol kano ka. Apisulat ti kapintasan na makapasyar kamot nga mapanagmay di mga adaka di anti-mol ka. Feeling blessed. Kung nang tumadag iti malakibiyang, sana all. Nilakay ko dinakpay masangumot nga ipan. Kini bakit mo anya mo tida amuy ti kapintasan nga sagot tayo no sika dayi katatao tayo. Ngala ko man no sika lalaki. Anya ti kapintasan nga isagot mo dakay nga babae very demanding kay mo no daduma kasla ko maidi tatawam pay gift ko. Idi Valentine's awam pay sabong ko pagan anong ngamin ta sabong. Kunak nga ulitin. Dayta makatawon nga ikan na kati sabong ti karabasa datalaki rosen nga no nakseten ka natin nag-awam meten may mayatan no karabasa ta indengdeng mo sagpawam ti pangkis nga tilapia di mayatan dayek atatao nila kay mo dayek dakay nga lalaki dayek ikarkarigatan nyo ured da pagkapsutan nyo agbalin nga responsable nga ama agbalin nga nalinteg nga asawa kapipintasan nga sagot daya inaldaw. Kakuna tayo niya sagot tayo kini Apo Diyos, DJ wagas ti panagbiag tayo, intalik na kanyam ta asawam, saya atim nga taraknan, napintas nga panang isublim nga sagot mo kin Apo Jesusen. Napintas mo nga, umay mo regarigalwan, daton-datonan. Superficial, dito ikaw may kaagdaton nga, saya atim nga, niya na ganan. Umay mo regalwan ko mati Apo Jesus, ngam di unag ti balayo ka mo mamara, balbalatongan Si kama nga babae, anya mo tinasaya at nga gift mo, dadta respeto mang patadar, mang patak ng ti pamilya. Dahil ti the best nga gift tayo. Iti pamilya, at the same time, kini Apo Diyos.
Dakay nga anak mo't agbasbasa, karkarigatan nga damamangkin papang yumot nga pagbasaan da kayo, anya kapintasan nga regalyo kadakwada, ipapatim, be responsible enough. Nga mangtungpal day nga karim, day tati kapintasan asagot mo kadakwadan. At the same time, sagot mo kin ni Apo Diyosen. Nung naikang kati trabaho, kakaasi ka nga ng apply day nga trabaho, after how many years nga trabaho ka, amin nga biyag mo, complain. Day kapintasan nga regalo mo na kasaya atem, be responsible enough na niya day jay, ayatem day nga trabaho. Day tanti kapintasan nga sa regalo. Dagiti pa nagsisinagot tayo, hala nagmayat mo, give love on Christmas Day. Nagre-regalo kayo mo't kadagita, katrabaho mo't nagsisinagot kayo, ngam the whole year ka agmiminir doot kayo, mga titinangsit. Anya serbi na nga ita, may sa nga aldaw ti Christmas nga nagregalo ka nga, the whole year, mangrugi no New Year, irugim manan. Taapayang amin, di kaming katatao tayo kunana, ni Apo Diyos, ni Apo Jesus, imparangarang na ti kinasi asino na itibitwen. Impari na tilubong nga dadtan ti ayat ti Diyos. Kano aramidan tayo mga responsable di yabiyag tayo, iparparangarang tayo met nga adda Diyos. Babaan di aramid tayo. Ay di pagtrabahuan, na makita da nga responsable ka, adda ayat, adda kinapudno, siya atom ti agtrabaho, mariri na da nga, di panagayat mo ka, daga di kakadwam ken, daga di pagtrabahuam, handa nga mari na nga, adda Diyos, gapuking ka, iparparangarang mo nga adda Diyos, hantay nga mabalin nga, agbalin nga Diyos ta tao tayo. Nila Apo Jesus ti Diyos ken tao nga, mabalin tayo nga iparangarang ti ayat ti Diyos, ti kaadda ti Diyos kada tayo, babaan di aramid tayo. Ay di unag ti balay, pagtaengan ka aruba, nagmayat no makitkita na mariri na da ka, at da Diyos ito'y, gapuking ka. Iso ti silaw ko na, nangarod, iso ti silaw ti lubong, kinagmayat no dagiti tattao ko kung kunada ka, among friend, agyamanak, tapaya, may saka asilaw ti biyag ko. No kumapsutak, papapigsaan nak, nagproblema at tultulungan nak. No baliktad tarupam ka, among friend, si katisip nga ti biyag ka, abaya, agkarautang ka lang arudan, di ka lang agbaybayad, chismosa ka pa'y laang. Imbes nga lumawag di biyag na ka, pinasip ngat mo, iso, sa baling at parparangarang mo. Kalada agasawa, imbes nga palawagam ko, ginawat kayo, sumipngat nga sumipngat. Nga may mayat no dete uray di pagtaengan ka si katisilaw da parparangarang da da Dios e di pagtrabahuan parparangarang da Dios daytan ati the best nga sagot tay ken ni Apo Jesusen. Daytan ati the best nga sagot tayo ti gimong tayo. Kunana ang dati ni no hantay nga maawatan daytoyen ibagbaga tayon daytoy title na Epipanya panagparang ti Apo. No hantay nga maawatan nga ibiyag dayto yan, kaano ti panagparang na nga rod. Haanan nga umay, haanan nga maiyanak manen. At dan abituan ita nga nakakwadta, tangatangan. Pangsursurutan tayo nga rod, ori ka na. Kala niya dito ay ayam yung apan agbirok ti dito ay niya kwa dito ay ayam yung di nga dapay maitintinag ti kanal ka dati pangan, ori berberokan tayo, hantay mabirokanen. Kaano ti panangiparang na nga rod ni Apo ay Jesus ti biyag, itat na tibiyag tayo. Na the divine message na magkanya tayo, no at tao nga na inaramat na nga imparangarang na ti ayat na king gagaputi may nga tao. You have to thank that person, inaramat ni Apo Diyos. No at nang-inspire kanyam na minsan nga tao ka, nalawagang ka, agyamang ka, nagpara ay imparangarang ti Diyos ti ayat na king kababaan day nga tao. Mabalin akamang ti pamilya tayo. Mabalin nga katrabahuan tayo, mabalin agayam tayo. Kakaano ti paningi parangarang naman. Hantay nga agbirok ti sabali amang iparangarangan addatan ni Apo Jesusen, kalpasan nga na ibunyag kanya tayon, kalpasan nga na iraman ta itibaginan, sino mang iparangarangan ti misyon tayon, datayon. Tata, ni Apo Jesus, kang runaan nga regalo, nasantuan a komunyon awatem sinno ti mangidanon dayta nga nasantuan a komunyon ti kinasanto ni Apo Jesus kadagiti tattao nga han nga nakimisa no saan nga sika
Sino ti mangiparangarang nga adda Diyos iti kaaruba no hanga si ka nga imawat iti kang runaan a sagot. So nga ron nga ti panagbalbaliw ti lubong ka han tayo ang panunutan nga umay ti Ukraine ken Russia ta bombaan na tayo sa tay mangrug iti kapututan nga barotap nagbaliw ti lubong haan ti panagbalbaliw ti lubong ka mangrugi kanya tay amin saggay sa no maririnam nga iparparangarang ti Dios ti biag naking ka iparapangarang mo met mission mo met han nga ibaga nga maperfect tayo at tattao tayo met agkara itibkol maanag tayo ti basol nga na may mayat no agsubli may mayat no ijay uray nakapsot tayo ikarkarigatan tayo na maiparparangarang ni Kristo iti panagbiag tayo anya pa iti beruken tayo dagita artificial nga regregalo nga nauawat tayo wen makatulong simbolo dagita ti ayat ngam ti kapipintasan nga panangiparangarang ti pudpudno nga regalo nga nasaya at nga ayat ka dijay inaldaw jiwagas ti panagbiag no kas ano tayo nga makilangen no kas ano tayo nga agsisinnaranay no kas ano tayo nga agtitinulong nya pay beruken tayo ni Kristo dadtan na iwaras iti lubong no maaramid ta daytoy awan ti saludsod tayon no addawon no awan ni Kristo ditoy lubong sino umuna nga mangiwaragawag sika datayo nga mangawat manen tinasanto na komunyon kang runaan asagot ipaduyak-yak tayo ti pamati mamati ak iti maymay sa Dios ama aman nakabalin amin ana marswa iti langit ken daga ken kadagiti amin a makita ken di makita ken iti maymay sa nga apo ni Jesu-Kristo bugbog tong nga anak ti Diyos. Nayanak sana na parswa, Diyos akas metlaeng iti ama, pwet gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria iti pannakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao kas tamet anailansa iti krus gapo kada tayo iti panagturay ni Poncio Pilato nagtutuok ket naitanem nagungar iti may katlo nga aldaw kas palawagan dagiti nasantuan a surat umay tumanen asidadayag tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay mamati akmet Espiritu Santo nga apo ken mangmangted iti biyag iso agtaod ti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen amay timpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas mamati akmet ti iglesia amay maysa Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Kumararag tayo iti nailangitan nga ama, iso ti nangiparangarang, iti bugbugtong, ken ay ayaten na nga anak, ni Apo tayo nga Jesu-Kristo, kasilaw ti lubong, ket agdawat tayo ken kuana kadagiti kasapulan tayo apa nagdoras ti pamati tayo kuna tayo a pagsungbat apo asilaw ti lubong denggan na kami. Para iti Santa Iglesia tapno turong na iti amin namnama dagiti tattao ken Kristo ket agkay sa tayo ti sidong ken ayat ti Dios babaen ti pannilaw na kumararag tayo ti Apo. Para kadagiti misyoneros ken amin na mangiwarwaragawag iti naimbaga damag tapno maawis da dagiti amin na tao agdayaw ken agrukbab iti Apo kumararag tayo ti Apo. Apo silaw ti lubong denggen na kami. Para ti pagilyan tayo akas kakaisu na Kristiyano anasyon ti paar na ti daya tapno matungpal na kumati misyon na ang mangiwaragawag ti silaw ti pamati ken Kristo Jesus. Kumararag tayo ti Apo. Apo silaw.
Para kadagiti agtutubo, tapno masursuro dati sumurot iti awag ti Diyos, ang mangibiyag kadagibilin na, ket isaknap damet tinaimbag adamag, uray pay ti agdama akasasaad da, kung mararag tayo ti Apo. Apo asilaw ti lubong denggen na kami. Para kada tayo nga da dito ita, tapno maya dayo tayo, dagiti puso tayo iti sipnget, kin kinaagom, kin managing bubukod, ngem iturong tayo kit diet isilaw, ti panagayat ti Diyos, kin pada at tao, kumararag tayo ti Apo. Asilaw ti lubong denggen na kami. Agulimet tayo, tay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo asilaw ti lubong denggan na kami. Amami anay langitan, inted mo ni Apo Jesus asilaw ti lubong, ken manglawag iti panagbiag mi, pagbalinan na kam asilaw iti maysa ken maysa kada kami, dawaten mi daytoy gapu met laeng ken Kristo nga Apo mi. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagitoy adaton tayo
makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ya po awatan na kumadag ito adaton kadag ita imam. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na. Ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasanton nga iglesia na. Dawatin mi apo takitaem kada si aayat dagitoy sagot mi yata sa anin abalitok. Insenso ken mira ti idaton mi. Nudikat ni apo mi Hesu Kristo nga ipatulduda. Isumet laengen ti iroknoy mi a sakripisyo. Kat awatin mi, ti panagkomunyon mi, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti gana. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Podnoon ay amay kari katrumbeng annong migat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin ka tagnanayon a Diyos, ta itangal daw imparangarang mo ti misteryo ti pannakaisalakan mi, iti sidong ni Kristo, tapno malawagan dagiti nasyones. Tatibugbog nga anak mo, idi imay akas tao amatay, kat nagtaeng iti bait mi, pinabaro na ti biag mi, babaan ti pannakiranod mi, iti dayag na asaan amatay. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, kat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo di Apo, Santo di Diyos dagiti amin. Di langit gandagan agnoda, iti pakaidaydaydayawan. Hosana, Hosana, Hosana iti kangaton, maray dami umay, tinagati ako. Hosana, Hosana iti kangaton, Hosana iti kangatwan, Hosana, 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 Hosana iti kangatwan. Podnoon ay apo, abiig ka akin na santo, kat si katigugwayan ti amin akin na santo. Dawatin mingarot ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kati paay mo ida kada kami, abagi gandara ni apo mi a Hesu Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted, kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tada ito'y tibagik, iso mayawat to, maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday, di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manen kan ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, tada ito iti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy
tinapay mangan kami, ket iti daytoy kalisuminom kami, iparang-arang mi, ti papatay mo, o Apo aking kaili, iyaay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kaalis ti panna kaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam tayat na anadyusan. Laglagi pammet ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay Apo, dagiti kakabsat mi apimmosayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, may karikam amin iti agnanayon na biyag. Gat magiranod kam to, ken nainggasata na Berhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, irok na imikan ka man nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Aming ada sa dilangit, madaydayaw mga tinagan mo, dumteng kuma, ipagalya, matungkal kuma, tinagan mo, dito'y nagatas sa dilangit, dito'y nagatas sa dilangit. Item kadakang tiyang ito, di kanen ni pati ngayon nga alaw, kapamayan ng ingin, mas pasuni, akas met pamakaman mi, adati nakapasul kada kami, pinagamet baybayan kawanugon, iti suliso, iti salakan iti dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti ginagasa tanamnamain mi, kan iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayon adin tuagsa. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo,
Kapya nga agapukan niya ti itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di ka ti pamati ti iglasyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbabakin napnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti kangrunaan nga sagot nga naawat tayo, so papakan tayo diti asagot, babaen ti nalinteg, napakumbabakin na Diyosan apa nagbiag tayo. Ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw, may kakanyak, ngem ti may salahi nga sa mapaimbagton ti. Bibilag ni panagkaawan, tinagapsot mi panagkapakawan, nakurangan mi iturong mo ako, di panabiyag mi ti Diyos, hintay ang bakan, grasya na asagon, pagraramanan, naisot tibiyag, amin nagawan, rigat kenang ay Diyos pagkamangan, kanya manawanag, hintay birugan, kanya manarigan, din kamarmeken, when nga agpaiso, di gusto laeng, tibiyag, amin nagawa.
Tibay baita, tihaya ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asago, pagraramanan, na Yesu ti biyan, amin nagkabuan. Ikat kenam ay mas pagkamangan, imay ka o apo, ketagrigat ka, nagpaay ti amin, amin na parswa, panakaanipen, amin nakita, itan mo ti ilim, ti waya-waya, ti ayat ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asagot, magraramanan, na Yesu ti biyan, amin nagkabuan, bigat kenam ay mas pagkamangan, biyaya ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asagot, magraramanan, na Yesu ti biyan, amin nagkabuan, bigat kenam ay Diyos pagkamangan. Kung mararag tayo, apoy torong nakam kadi iti amin na tiyempo kendiso, babaen ti nailangitan a pannilaw mo, ipaay mo kadi, tabigbigan mi ti kadda ni Kristo iti daytoy nga Eukaristya, ket mapasudi ti panangipateg, ken panagayat mi ken kuana, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Kakabsat manipod no bigat, aging gana no Biyernes, awan ni Apo Padi, tadakam amin nga papadi ti Archdiocese ti Nueva Segovia, mapan kami ijay Kabugaw, GNSCC, da convocation mi, Christmas program, may sa nga panggap. Awan to ni Apo Padi, kadagitay makawaya Apo, di tunubigat, ken sumarsaro nga al-al daw, o may kayo tumulong, ta may kabitan, may pagkatan, dagito'y painting dito'y nga to, lagi simpatis ka polding kada tumulong, tanubasit da kinarigat Apo tadadakkel, dagito'y paintings tayo. Iso nga nasaya at no, da tayo tapno, pagtitinulungan ti pan nakaikabit na ta, kaasin na po Diyos, nalpas damot laangan. Kadagiti babae nga makawaya, may kaito tamang tulong mutla kadakwada, mangiluto, ti kananda no awan maluto, automatic mangitugot kayo, kada pagsasangwan nyo. Ti Apo at dakuma kada kayo, Basta kumamit. agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Diyos anang yaon kada kayo itisip nget, ket inayaban na kayo iti nakakaskas daaw alawag na, ibukbok na kumaasi aayat kada kayo ti bendisyon na, ket pasingkedan na dagita puso yo, iti sidong ti pamati inanama ken ayat. Pagbalinan na kay kumaasilaw kadagiti kakabsat yo, yan tangay napudno kayo apasurot ni Kristo, nga itangaal daw, nagranyag tilawag na itisip nget.
Sapay kumatakalpasan da iti abiyag, makadanon kayto iti ari abinerbirok dagiti magos babaen ti bitwen, ken iti naindaklan aragsak ni Kristo nga Apo, isu asilaw ang nagtaod iti silaw. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba kat agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos.